Tangwi phailiya. Ang sao chwng thansa tongkhai, interlocutor ya, Bharat borshoni Pradhan Mantri porjonto Khumulwngo phaiwi oro chwngno chini Greater Tipraland ghosona ma khainai. Nwng thansa tongnai de? O jagano chwng je jaga moncho khlai boktita ri tongo. Bharat borshoni BJP ni National President JP Nadda, he also delivered his speech here. A jonosobhano borok sao BJP-r moha jonosobha, othocho chini plenary session ni mwswk borok phano kwrwi, matro ordek borok bai moha jonosobha khai thangkha borok hai. Omo tamo bujok bai? Omo bujogo tabukbo Greater Tipraland tei Maharaja 90% Tiprasani bwkhao takbo Maharaja chati chwngwi chwngwi tongbai. Abono se ma torjak. Sangbadirok proshno khai, "মহারাজারে তো দেখি না।" Ang waisa ma sakam, महाराजा के लिए कुछ पत्रकारों ने पूछते रहता, "बुबागरा कहाँ है? दिखाई नहीं देता।" मैंने बोला था, "बुबागरा को उधर देखो, हर जगह बुबागरा दिखाई दे रहा है, हर तिपरासा के दिल में बुबागरा पे दिखाई देता, bubagra tongo jotto Tiprasa ni bwkhao hai." Borok kok bai da, chwng ma choli de, borok hai sana nai bubagra, daily daily se norok bai gram paharo tong phaiya, norok le tang bongno hamjak. Tiprasa bai solai tongnai, tamoni langkha, 25 bosor CPM kok pogwi ta thangnai. Ogur Debbarma, Jitendra Chaudhary, nini Bajubon Reang, 25-30 bochor MP khailangkha, tabuk Reboti Mohan Tripura MP, Tiprasani hamarini kok thaisa borok saimaya, karon National Party kuno dino Tiprasani bagwi kok saglak, BJP jemon maya, CPM bo maya, boni bagwi Tiprasarok tini jara bujiyarok, dophani kok sanani bagwi, even Jitendra Chaudhary theke arambho khaiwi Reboti Mohan Tripura porjonto ekdin wansarok bai thokokjagwi Tipra Mothao pok ma klai phainai borok hai. Ebo yokla. Nukha bwle? Oro chini prakton montri Ata Monindra Reang oro phaijak. To tongkho ang siya hai na thang paikha. Dirghodin CPI khaiwi montri wngkha, MLA wngkha, khlai maliya. Ekta samung khlai maliya. PTG doptorni montri tongwi fund divert khai tlangjago. Ekta kok sai maliya hai se takhuk. Bini bagwi tini bo Tipra Motha ma phaikha. Gauri Shankar Reang ni chini borom gwnang prakton deputy speaker ni miyanok boktobbo khwnakhe. Oro jokhon amora Bangali, Bangalistan dabi khaio, aphuru khai Tripuran sorkar mungsa saya. Ar chwng jokhon Greater Tipraland dabi khaio, aphuru khai sampradayik hinjago hai. O hao bo rajniti choli tong, chini bujinani tei kuno baki kwrwi khai se. Oro Tiprasani bagwi sudu development ya, chini nijoswo mukhyamantri, chini nijoswo police montri swnam maya khai, chwng emon dophao sogwikha, chwng kwmai mano takhukrok, jeswk phano BA MA pass tongthung, jodi political power rajyo chaloknani chini thani khomota kwrwi khai, chwng kwmai thanai. Bini bagwi jara tini ideology ni kok sanai, what is the ideology of Tipra Motha? The ideology is achieving Greater Tipraland. Mo se chini ideology. Mon bara tei kuno ideology kwrwi. Kwbangma kok sai mano. Kintu ang kwbang saglak. Bubagra bo phai oro bini mulloban boktobbo naraknai. Takhuk tei bukhuksong norok agami din tamo wngnai, jehetu thinangni kok, bubagra saono thinangni kisa kok sai khwnani. Thinang omono Tiprasa jodi thansa tongwi chwng lorai khaiya khe chwng kwmai thanai. Tini o joraya Debbarma Jamatia ni sotru ya, Jamatia Reang ni sotru ya, chini sotru abo sabo chwng abono ma sininai. The first thing is, chwng je borok rok bai lorai khainani, a lorai ni jaga se chwng ma sinai. Ang bubagrano onurudh khainai, chwng je tini oro plenary session 30 ta mic thapawi tini oro boktita rinani jaga swnamjak kha. Ani bwkhani onek kok tongmani, but I will not speak. Karon chini hano swkmanan bagwi phatar sarok koita muti khe 30 ta mic thapawi plenary session khai chini ha sekka ba borok. Joto duniani policy toiri wngo, nok bisingo kok serek serek sawino policy toiri wngo, mic thepai policy toiri khaimani hai se. Bini bagwi ang saglak tini hai. Policy nangnai, borokno bahai khai niti bai riti bai mechennai. Chini borok chwng policy khlai chwng thansa tongwi borok bai lorai ma khainai takhuk tei bukhuk chwng. Party ni jara ang nugo onek jaga hai jara party ni block level o president nai rok borok teibo ma khatinai, block president thangwi elaka elaka ma berainai. MLA rok elaka ma thangnai, MDC rok elaka ma thang, borok bai kutukjagwi mano. Abo obhiggota. Phung hai khe rang sanjago. Bwsa doctor bai naijaknani, Beluro chikitsa khaijaknani, tekto tongnai, kintu borok bai chwng chalnani kok ya hai. Chwng borok bai ma malainai, Greater Tipraland kok ma pirnai, Bubagra chwngno tini je message riwano, I am sure Bubagra is going to announce few key points for all the warriors. Chwng thinango bahai khai movement khlai thangnai, aborok twi Bubagra nisoi sanai. Bubagra ni upor biswas ma narwknai, bono phan ma rwnai. Tini jara nogo achugwi obhiman khlaiwi oro plenary session choli tong borok sio, kintu borok oro phaiya. Abo kintu belai belai kha dukho nangmani kok. Chwng dophani bagwi nongkhorjak borok rok, chwngno kebo yak tolwi twinani kok ya. Chwng se public no, sadharon borok no yak tolwi twi oro plenary session no tubunai chwng borok nani uchit dai. Borok jodi bwkha koi hai khai nogo aswk tongkhai, abo belai chaya wngnai. Ang kwbang kok sali, I think it is time for Sir BK Rangkhol and then Maharaja will address all of you all. Kwbangma jora tongo, a jora rogo chwng kok sanai, kintu omo kok thaisa chwng ang kwchar klangnani muchungo je Tiprasa rok jodi thansa tongkhai Greater Tipraland o imang sure bukthang nai hai. Abo kebo kasui mai hai. Jotono belai belai hambai. Tipra Motha ayuk lokthung. Tei chini tini wakthi rong de nai abono maroon color ni Punjabi chumjak Bubagra kolok ayuk manwi tongthung hai. Hambai. Saka kok saka, ani kok swkari khai je tam sanan. Maharaj bai Sir BK Rangkhol kok salai tongo. Sir BK Rangkhol sao ani kolom kaisa kwmai thangkha hinwi. To Maharaj sao FIR de khlaikha hinwi. Abar Sir BK Rangkhol Maharaj no swngo, bo thana o kolom kwmamani FIR wngba. Chomotkar. Oro jolema tongnai, hamjakma tongnai, kokma banglainai, omono party hai. Tini ang sanan muchungo, neta sabo, Bubagrano kaisa topic rwkha, Tipra Motha agi tam tongmani, Tipra Motha tini tamo, khwna Tipra Motha tam wngnai. Tipra Motha miya tam tongmani, that I can tell. Tipra Motha tini tamo, bobo kisi kisa saimannai ang. Tipra Motha khwna tam wngnai, abo sai ulo ang buibai phasi hijaknai. Ani kok nangya wng thang bro. Tobe ang chesta khainai. Tipra Motha jokhon chengphuru, I remember, Bubagrani logi tini oro kwbangma chini dignitaries rok achukjak. I am not criticizing them. I am not condemning them. Kintu ang muitu tongo. Very few people were there with Bubagra at that time. Bubagra jedino Jogaibari o kapkha saka, adino chini Ananto Babu ekta boktobyo bo rikha khub short babe, tinini simino da ses wngkha hinwi jagai. IPFT sap wngthaka aboni pore Ananto Babuni a kokni pore. Takhukrok, party o hazar hazar leader dorkar kwrwi. Ekjon Mahatma Gandhi no Bharatborsho no swadhinota labh khlai rwklangkha. And I strongly believe, it is my firm belief, Maharaja Pradyut Bikram Manikya saichungno chwngno mukto khai klangnai. I am not a leader. I am not a leader. Ang Maharaj no prai sao, Maharaj, you don't call me leader, I am not a leader. I am your worker. Nwng ja samani ang abo khainai. 21 bochor ang politics khaika. Ani chama tongo, chaya tongo. Everything Maharaj ki charan mein maine dal diya. Maharaj ja sao, abono order nai. Maharaj ja sao, abono chini bagwi khwnani thinang nai. Nwng chwng sabo khlai lai gabla. 80 jon dangan kok saka tini. Kwbangma cherairok. Ang bo 80 jon dangan nukha. Chini, my dear friend, ex-minister Mebar Kumar Jamatia was telling, he was sikla at that time. I don't know what was his age. Sikla boslok rok wngkha na da hai. Aboron dokai sai dokai ang sikla sokjak hinwi. Bini bo 50, 60 lainani kok ya hai. O montri manphru byam khaina time kwrwngwi kitsa saisto kakha aswk se bwlai. Nukha chwng 80 jon nanga. Para ganan borok rom tlango. Raidang bai rwcharwi buwi khetorni twi khaniwi police rok rom tlangmani chwng nukha hai ta cheraijak. Khowai jail o jaga kwrwikha borok. Agartala Central Jail o borok ri kanwi thangma ri phonwi thangkha hai se. Warukni rikutu swnambai nije ritugu swnamma kanlaikha. Agartala Central Jail o jaga chagya. Hapaniani Chotkolni aro quarter o thangwi jail ma swnamkha hai se. Pok ta thani takhukrok. Tini aboni bagwi jara 50 bosor, 55 bosor borokrok dophani bagwi chini sentiment tongo. Kintu tini jara jubok jubok cherairok norok amtwi thwi kosokmani dangna nukyani bagwi a sentiment chini swk wng manya na. Kintu aboni ortho abo ya, Ishwarno mokol bai nugwino chwng puitu chao haiya. Johnny Lever ni kaisa cinema o Johnny Lever Salman Khan no swngo, "Hawa dekha?" Nokbar no nukha hinwi swngo. Hwnkhe bo Salman Khan bo sakha, "Hawa ko kaise dekhenge?" Johnny Lever sawa, "Humne hawa ko dekha hai." Salman Khan joljagwi sakha, "Kaise dekha?" Bo sao, "Aap shirt ka button khulo, oro nokbar sip sip wngo, wohi dekha maine." Ahaino bwle joto kisu nugwi chwng sentiment wngnani kok ya. Tini chini mokol bwskango kwbangma chini biyal chwng nugwi tongo. Chwngno swkaknani bagwi chini kenarok chwngno sorojontro khlai tongo. Phainai ang koyekta kogo. Leader ekdin bai leader wngya. With all due respect to Sir B K Rangkhol, B K Rangkhol sir ekdin Khowai jail ni kogwi phaiwi, bo sorini ri khibwi pukuro pulum tukuwi, tawaisa a rino kanwi bo himwi bini parao ma thangkha hai se. Amtwi din phaikha. Sir B K Rangkhol chwng jokhon rajniti khaiphuru, 100, 200, 1000 Tripur Sena khlai Sir B K Rangkhol bai long march khai kwbangma borok phaikha, kintu joto borok neta hisabe tiki rwkliya. Bible o bo kok thaisa tongo, mai holongo sarde, a holongni mai nokbar watwi phaikhai mai achai langya, a bwchlwi nosto wngwi thango. Kaham hao je maichwlwi kwlaio, bo se mai bwthai ri borok munuisuno mai chario. Bo haino Sir B K Rangkhol, Jagadish Debbarma, Rabindra Debbarma, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia song chini dophani bagwi holongo khitarjakliya, borok hao khitarjagwi tini Sixth Schedule oro Autonomous District Council tubui phaikha. Ang a Facebook leader rokno ang criticize khaiya. Facebook o borok phai mano, a Maharaj bo phaio, ang bo phaio, jotono phaio, jotono ichha je ang dophani bagwi samung tango, abo phunukna muchungo. Kintu takhukrok, jora sabono reply rwnai, khorok bwswk dophani bagwi leader hisabe tiki tongnai hai. Time will reply. Oro bwsalai reply ri tam khainai. Ang Maharaj no prain sao. Maharaj party o teibo shoktisali khaina hwnkhe party o sabo samung tang, chwng abo identify ma khainai. Leader swnamwi maya, mani bohokni achai phaiphuruno leader hisabe jonmo wngo. Mahatma Gandhi no ki kebo training riri leader da khai mankha ba? Ha? Kebo ki Kishore Kumar no jibono classical se swrwngya bo, bo se Bharatborsho ni Bollywood ni sera gayok wngwi thwikha bwla haite. Training bai leadership wngya, jora se sabo leader abo proman khainai haite. Kwbangma chini warriors rok phaikha, all graduate, master degree holder, noita, 10ta language mannai chini kwbangma warriors rok phaikha. I really welcome all of you all. Norok hai borok dorkar tong. But discipline kwrwi, okrani kok maniya, obiggotani kok maniya. Hamse bora, o wanjwi rok hwnma hai, hamse bora kon hai, hwnkhe le nwng paikha hai. Je dino nwng chongo, nini bara ha saka kebo siya, nwng adin simino nwng tola klaina chengsinai hai. Swrwngjaknai thwimani 1 minute age porjonto borok swrwngwi ma thango. Onek borok thwiphuru norok nuknai muktwi chop chop khe klaio. Tang saidaman bichar khai bong hai se. Monu bigyani rok samani, ang mwtwi mwtwi khai mankha bong, ang tangwi mwtwi khlailiya. Ang mo chaya kam tangwi khaikha, o prithibi ang yakar ma thangnai. Each of us, chwng munusyu, chini a feelings tongo. Chwng kebono sejanan kuno dorkar kwrwi. Tipra Motha tabukbo kwrak tongo. BJP, CPM, Congress jasaban satong. Tipra Motha is the strongest party in Tripura hai se. Tini bo tongo, khwnap tongnai. BJP rok khali bong media ri phunuknai. 41 poribar Tipra Mothani omok kendro theke BJP yak tisaka. আমি বিজেপি বন্ধুদের বলছি, একা বিশ্বজিৎ কলই nini tamo Jampuijala, Takarjala Bidhan Sabha kendro o 32,000 lead rwi bo jidikha. Agami 5 bochoro 32,000 borokno tlangbo, Biswajit Koloino norok fail khaimaya aro aite. Tamno kirijak. Bidhan Sabha election ni age BJP kom khe phunukha. Chini borom gwnang prakton minister Mebar Kumar Jamatia IPFT o tongphuru burung sake burung surrender phunukha. He is there, he is smiling. Kintu jokhon parliament ni vote wngkha, IPFT party aphuru matro 40,000 da bwswk se vote manse waite. Finish. BJP jebhabe thangnai nirbachono borok surrender khai phunukha, taklai nirbachono phai matro 39% vote share twi se tak sorkaro achuk tongo. 61 jon borok bongni birudde aise, pogwi da thangle a kok hai. Challenge khainai. আর বিজেপিকে আমি আমন্ত্রণ করছি, আপনাদের যদি এত সাহস থাকে, village committee nirbachon khai phunuk de, BJP no tamasa phunuknai chwng hai se. Phunuk lak takhuk rok. Borok siwo Maharaj ni netritwe Greater Tipraland tini dike dike Ranjan Sinha hai borok rok, Tapos De hai borok rok, buini Tipra dophani phatarni dophani borok rok porjonto Greater Tipraland amra somorthon kori ni phai tongo. Ekdin mo Greater Tipraland chini mukthang wngnai. Chwng tangwi borokno kirinai. Bidhan Sabha o Tiprasarokno tangwi twi khaniya. Tiprasa amchaio tangwi lama thangya. Tangwi current kwrwi. সেই প্রশ্ন যখন করি, এই প্রশ্নগুলো বাতিল করে দেয়। আমরা যখন ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের জন্য আলোচনা করতে চাই বিধানসভায়, তখন সেই আলোচনা অনুরোধটা তার প্রত্যাখ্যান করে। কিন্তু chwng bai chwngno tangkhlai rinani bagwi, chwng bai chwngno bejal phwnangnani bagwi Pramod Reangni kokno ang tini oro sanani muchungo. Kaubruno Animesh Debbarma kuno din birud khai aro kok saya. Kaubru jodi Kanchanpurni Kaubru bai Shantir Bazarni Kaubru juda juda khai chalu khai phano Animesh Debbarma soho Tipra Mothani protek warrior chwng somorthon khainai, chwng abono birud khaiya hai te. Tamo saka, ang sorkarno abo se swngo, 5 bochor lai thangkha norok, a jora khe nok chalu khai maliya, 6 bochor wngwi tongkha. Tabuk norok sorkaro tongo, Pramod Reang bo BJP ni MLA, Manik Saha bo BJP ni mukhyamantri, Bidhan Sabha o hai khai a prostab no tuyai phano chukhamung hai se. Nwng chalu khainai to chwngno phunugwi chalu khainai. Kintu tangwi abo tubukha takhukrok. Karon borok siwo Tiprasa thansa wngwi tabuk Greater Tipraland manwi thangkhai 19 sodani 35-36 ta dialect o Tripura rajyo o Maharaja Pradyut Kishore oro chalu khainai, borok abo kaham khe siwai. A Greater Tipraland no kasurani bagwi tabuk Pramod Reang no kok sari hai. Ang challenge khaio. Kaubruno ang kuno birud khai kok saya norok khna de. Ang saka sorkar Kokborok no se takbo 79 o chalungmani Kokborok, a Kokborok no se script twi takbo bejal srishti khai tono. Norok Kaubruno chalu khainai diba? Ar jodi mankhai Jamatia, Koloi, Rupini joto borok bagwi nok chalu khai phunuk de. Tini YouTube o kwbangma borok phaiwi Boboranjan sao, bono bo sila hwnkha. Ano khe sila hwnkhlai tebo hamya khai hwnkha hai se. Kok kwrwi takhukrok, salsa chini Bru takhuk tei bukhuk chwng, chwng jodi samung kaham tang tongkhai, Animesh Debbarmani murti pujinai borok hai se, samung se aboni reply rwnai. চাকমাদের জন্য বলছি, হঠাৎ করে আমি দেখলাম একটা ইউটিউবে বেরিয়েছে, চাকমা রিজিওনাল কাউন্সিল চাই। আমি আপনাদের উদ্দেশ্যে বলছি, ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল আমরা পেয়েছি 40 বছর আগে। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দিয়ে হবে না। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মধ্যে কিচ্ছু নেই। ত্রিপুরা রাজ্যের 35% মানুষ ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল এলাকায় আমরা বসবাস করছি। আমাদের মাত্র 2.7%, 2.7% টাকা দেওয়া হচ্ছে। আমরা গলা ফাটিয়ে বিধানসভায় বলছি, তারপরেও টাকা দিচ্ছে না। এই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল দিয়ে হবে না, তার জন্যই আমরা 19 কমিউনিটি, 19 bosongni borok, আমরা মহারাজার নেতৃত্বে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা মরে যাব, না হয় জীবিত থাকবো, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড চাই। Aboni bagwi se chwng a dabi tisao. আর আপনারা এই পচা দাবি, আমি তো পচাই বলবো, এডিসি দিয়ে যেহেতু কাজ হচ্ছে না, এই পচা দাবি আপনাদের উঠাইতেছে এখন। চাকমাদের কইতাছে, "আরে রিজিওনাল কাউন্সিল চাও, tamo wngnai, কি হবে? রিজিওনাল কাউন্সিল পেয়ে আপনার কি হবে? সিক্সথ শিডিউল দিয়ে আমাদের কিচ্ছু হচ্ছে না, চাকমার কিছু হচ্ছে না, দেববর্মার কিছু হচ্ছে না, রিয়াং এর কিছু হচ্ছে না, তিপ্রাসার কিছু হচ্ছে না। Regional council rwui manwi nwngle tam khai manaiba?" এই যে brain wash, a brain wash no chwng ma bujinai. আমি গৌরী বাবুর গতকালের বক্তব্যের জন্য ওনাকে প্রণাম জানাচ্ছি। উনি বলেছেন, মণিপুরও তিনি church soksao, Kuki rokno অত্যাচার khaio, খ্রিস্টান উপর নির্যাতন khaio. আর গৌরী বাবু বলেছেন, ওইখানে যদি সেই এক্সপেরিমেন্টটা সাকসেস হয়, ত্রিপুরায় সেই ঘটনা হবে। তবে আজকে এই মঞ্চের মধ্যে দাঁড়িয়ে বলছি, খ্রিস্টান চার্চ তো যদি ধ্বংস khaina naikhai, আমিও একজন হিন্দু, আমরা হিন্দুরাও ঝাঁপিয়ে পড়বো, কারা তাদের চার্চ ধ্বংস করে। Chwng nainai hai. Omo Manipur ya hai. Takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi neta achainai Maharaj Kumar, I will request Maharaj, leader will come up from the villages, leader will come up from the block level, district level, but we have to form the right committee. A committee nangnai. Ang bo Maharaj no ma sao. Je onek borok tini 13 ta jidi mano khakla phuarwi chwng sao. 13 jon MLA, chini Nandita Debbarma Reang. Ang uswng bo kaisa kok ma saka bini bagwi. Bono ekmatro Bidhan Sabha o duita title twi tongo hai. Abo bahai khe wngkha, ang bo puila wana kha, ang se koro koroi thango. Nandita Reang Debbarma de hwnai, na Nandita Debbarma Reang? Khoroksa borok ano khunju gana phai sao sa. Bo Debbarma se Reang bai kaijagwi Reang thepaka. Hwnkhe ang no ma saka, te waithamswk jodi Molsom Kaipeng rok bai kaijak khe bini title ba mwswk logan. Nandita ni performance norok nuk khnai. Chwng phunugwi rikha. Tripura Bidhan Sabha no phunugwi rikha. Tiprasani manthai, Tiprasarokno jodi chini odhikar ni kok sana riya khai, Bidhan Sabha ni table o simi se chwng achugo. Agami din jodi chwngno chance riya khai, table tukra, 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 dungra khai sibnai hai khe. Norok chwngno rohorkha tam bagwi kok sanan bagwi, dabi khainan bagwi. Kintu takhuk tei bukhuk song, mo 13 ta 20 ta wng mankhamu, mo 13 ta 22 ta wng mankhamu. 42 jon prarthi rikha Tipra Motha, kintu oswikar khainani kunu sujug kwrwi. With all due respect to Maharaja, I am sure some of our speakers might be with good intention, in wrong time, somalochona kisa achai khna. Protyek kendro o Japani kechi twiwi, Japan ni kechi wngkha sobche kubuk hai. Abo luha pa se srwk srwk rai man thung hai. A Japani kechi twiwi protyek Bidhan Sabha kendro o Tipra Mothani mukhuj rwui, mukhuj bolte nok bujio. Waisa boro se samunu da boro program thang phuru joto Maharajani mask mukhuj rijak. Ang hothat sa gari nokhorwi naini ba joto Maharaj bang bwsajak. Wah, bui salaimani chin Maharaj mwtaino. Sri Krishna sagi kwbangma 10 obotar, 20 obotar wngmano ba. Bo bahai khe o samung o Maharaj 12-14 jon bwsai tongkha. Naiba mask thepajak hai Maharaj. Amtwi mask thepawi Tipra Mothani candidate rok birudde samung tangnai koyekjon borok tong, ang saya kwbangma borok tong. Jodi a borok rok nije nije repentance wngwi, "আমি যা করেছি, আমি ভুল করেছি," kai khoma diye dewa uchit. Kintu jodi agami din khai khai sokto sastini bebosta wngna uchit a borok no. Na hoi chwng tini আমি বাগমা বিধানসভা কেন্দ্রের কথা বলব। Maharaj cannot deny that fact. Our candidate Purna Chandra Jamatia was disturbed by many elements. Jidi mangkhomo amtwi si. Tini Monu Bidhan Sabha Kendro, I don't know. Aswk percentage Tiprasa tongma porebo chwng tini harwi thangkha takhuk rok. Bini bagwi chwng Horendra Reang ni miyap je boktobyo, chwng thansa wngmaya kho takbo. Tabukbo Tiprasa rok BJP khlai, CPM khlaiwi Bidhan Sabha o bukhuk tala rijak bongni borok kok saibai haite. O swkang jokhon Shukla Charan Noatia saka tamo, 14 bochor bini tamo boyos wngkha Tipraland sanmani. CPM party sorkaro tongmani bagwi se borok Tipraland ma sanpho. Tini ang proshno khainani muchungo. Aphuru jodi CPM tongwi Tipraland ma san hwnkhe tini BJP montri tongwi bo Tipraland sade san sa sanya. Ar jodi bo sanwi tongkhai Tipraland bagwi Tipra Mothani MLA rok chiriklai tongphuru bo tang kok saya. Mo proshno rok se chwng ma kasaru takhuk tei bukhuk se. Tini oro hakchal sampani chini kwbangma warriors rok phaijak. Norok o kok chongwi tlangdi. Onek borok interlocutor no twiwi Maharaj no proshno khaio.